palju õnne sünnipäevaks. Happy birthday Tallinn Airport. Sõnud kui ta! Palju õnne sünnipäevaks. Et ta kiiresti valmis saaks kõik need parkimismajad ja kõik muud asjad ja siis on väga äge. Дальше жить, чтобы было много пассажиров. Sõnud anniversaari aeroport Tallinn. Gratuleerime dagen Tallinn flyplass. Palju õnne sünnipäevaks. Palju õnne Tallinna lennujaam. Palju õnne Tallinna lennujaam. Muchas felicidades. Palju õnne. Palju õnne sünnipäevaks ja kõrget lendu. Suur aitäh teile. Täna tähistame me üheskoos Tallinna lennujaama 82. sünnipäeva. Ja sellel puhul tahaksime jagada kõigile oma reisijatele Eesti aedadest korjatud õun. Me vajame ju uut energiat sügistalviseks hooajaks, maailma avastamiseks ja loomulikult reisimiseks.